Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem ṛṛuz-agi-nni s lxeḍra, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet yid-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ, win ur yabunnin ara la chaîne, ad yabuni, ad ipartaji mes vidéos, wakken ad awḍent lɣaci ur yessinen ara. Ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen ɣef lpartaj akked d les commentaires imelḥanen akka am kunwi. Dagi ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d akasṛun, rriɣ-as ciṭuḥ n zzit, rniɣ-as ciṭuḥ n wudi. Dagi ṭṭfeɣ-d aksum, gezmeɣ-t akka d les petits morceaux akken i tettwalim, wakken ur yettɛeṭṭil ara ad yeww. Neɣ tzemrem ad txedmem s le blanc de poulet, s tedmert-nni uyaziḍ, mačči alamma s weksum kan. Dagini ad teǧǧem ad teqlumt mliḥ mliḥ aksum-agini. Ilaq ad yeqlu mliḥ. Ha-t-ay, as-ɣelqeɣ, as-rreɣ tadimt. Ad teǧǧemt ad yeqlu. Sya ar da ad tregwimt i wakken ad yeww. Ha-t-ay akka tettwalim, yefka-d akk aman-nni. Ad s-nerr tadimt, ad t-neǧǧ daɣen ad yernu ciṭuḥ ad yeqlu. Ha-t-ay dagini mi yeqla mliḥ mliḥ. Lliɣ déjà ẓḍiɣ ticcert akked d lebṣel, akken i tettwalim. Ad nɛeddi ad s-nernu lebṣel-nni akked ticcert. Diɣ ad teǧǧemt daɣen ad yeqlu. Ha-t-ay dagini ad s-nernu ciṭuḥ n lxeḍra, dagi ad s-rnuɣ ifelfel-nni azeggaɣ leḥlu, n ṭerci, ur neqriḥ ara. Ha-t-ay wakken ad yeqlu akked lebṣel-nni, ẓrudya-nni. Diɣ ad tegzem d tamectiṭuḥt, ur tettɛeṭṭil ara ad teww. Ha-t-ay ad zwireɣ deg ifelfel-nni akked ẓrudya i yettɛeṭṭilen i tiwwin. Ha-t-ay ad s-tt-nernu, ad t-neǧǧ daɣen ad yeqlu s leɛqel-is. Ha-t-ay. Ha-t-an imi teqla lxeḍra-nni, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-s. Ad s-tḥekmemt i lgaz, ad yettewway s leɛqel, s leɛqel. Akken twalam, aman akk i d-yefka weksum-nni, atnad zeqfen. Ha-t-ay. Ad s-nerr tadimt, ad t-neǧǧ diɣ ad yeqlu. Nniɣ-d s leɛqel, s leɛqel. Ḥekmemt-as i lgaz, ad yettewway s leɛqel, i en même temps ad yeqlu. Ha-t-ay ẓrudya-nni tkumansi tekcem-itt tiwwin. Dagi ad s-nernu taxsayt akked tjilbant, akken i tettwalim. Kif kif, diɣen ad t-neqlu. Bac ad d-iffeɣ lepla-yagi-nni ẓid d lqelyan. S leɛqel, s leɛqel, ad tḥekmemt, nniɣ-d, i lgaz, ad iqlu s leɛqel, s leɛqel. Dagini ad s-nernu lmelḥ, ifelfel aberkan, curcuma. Après dagi les épices, kul yiwen acu iḥemmel. Ha-t-ay diɣen dagini ad t-nerwi, akken twalam yexdem akk, yeswa akk aman-nni. Tebɣam ad s-terremt daɣen taṭumaṭict, ad s-tarapimt taṭumaṭict. Dagi rniɣ-as taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt n ṭumaṭic-nni n tbuwaṭ. Ǧǧet-tt daɣen ad yeqlu. Dagi ad nɛeddi ad t-id-nmerreq s waman yeḥman. Akken teẓram aksum-nni, lxeḍra-nni tekcem-it déjà tiwwin. Ad s-ternumt à peu près, même pas, ad s-ternumt même pas nnefṣ-nni n lkas n waman yeḥman. Ad teǧǧemt mi yewwa weksum-nni d lxeḍra-nni. Akken i twalam, mi iruḥ ad yeẓqef, ad teqqim ciṭiṭuḥ kan la sauce. Nekk yeqqim-iyi déjà ṛṛuz-agi-nni deg ufrijidir. Yeqqim kan akkenni. Daymi i s-id-xedmeɣ la sauce-agi bac ad yemmečč. Ha-t-ay. Ma ur tesɛamt ara, xedmemt-as-id ciṭuḥ n ṛṛuz, sewwemt-tt-id akken i tessewwayemt d'habitude ṛṛuz-nkent. Smiret-d ṛṛuz-nni-nwen ar daxel la sauce-agi-nni, terwimt irkelli, teǧǧemt-tt akken i waḥed 2 à 3 minutes, ṛṛuz-nni irkelli akk ad d-yeswa akk i la sauce-nni bac ad d-yeffeɣ d aẓidan. Yetteffeɣ-d le plat d aẓidan, et en même temps équilibré, yella lxeḍra deg-s, aksum, yella kullec daxel-is. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem, ma d nekkini ad wen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.